Ce n'est pas une question de réécrire la loi, c'est une question de clarifier la loi. Li toutafe posib ki ena sertin dimoun pa konpran exakteman les tenants et les aboutissants de la loi, les détails de la loi. Li toutafe posib. Me li neseser ki lezotorite napa zwe aux abonnés absents. Mo finn trouve osi ki ena sertin dimoun ki exazere, ki, par exanp, kot nou pe debout, kikenn finn privatiz kareman le domaine public, le passage libre de tout Mauricien dans ce domaine public, li telman bloke, li pa kapav bouze. Sinpleman, li sokan kouma lezane presedan, mo pa pe blam lezofisie dozordi, mo pe blam tou seki, dan lepase, finn toler enn sitiasion ilegal ki finn vinn enn maladi kronik. E la maladi kronik, se la permanans de bann striktir ilegal. Alor, nou pou swazir pou bouz dan enn direksion kot klerman bizin fer lapedagozi. Dimoun bizin konpran ki kan zot propriyeter enn kanpman, ena le building line, apre le building line, zot pena drwa bar li, se le domenn piblik. Mem si zot lwe li, zot kapav servi li pou bann bezwin pou zot, me pa pou konstriksion, pa pou bann striktir permanan, ni zot ena drwa met bann pano ki dir ke se prive. Mo finn trouv sa bann pano la, nou finn donn instriksion a nou bann ofisie e o District Council, dan laprezans di minis Woodchit, de fer seki lalwa dir zot fer. Mo pou al osi lwin ki konsider anilasion bann bay, si ena dimoun montre a zot rekalsitran. Mo panse ke li neseser ke li fer lesoz korekteman. Anmemtan, nou pe gagn bann konsiltasion avek la Beach Authority, mo koleg le Minister de Lanvironnman, mo koleg le Ministry of Local Authority, le Minister of Tourism. Nou tou pe travay ansam e mo remersie osi Karina Gounden ki la, e lasosiasion ki finn donn mwa tou lezeleman dinformasion, tre striktire, tre detaye, e nou travay ansam avek bann ONG osi pou ki nou kapav trouv enn solision dirab. Me li osi, mo'nn gagn bann rapor ki ena bann Morisien ki vini, ki fer zot bezwin deor, au clair, au vu et au su de tout le monde. Pa neseserman au clair de lune, hein, parfwa sou soley osi. Ena dimoun ki vini irine e fer plis ki sa. Ena dimoun ki zet bann kous kot zot gagne. Ena dimoun ki zet zot kann labier kot zot gagne. Bann manze, take away, piknik bien bon, apre vini, vinn fer dezord e pa ramase, pa al lakaz. Les mo dir enn zafer, ke larzan ke le gouvernman peye pou netway lepei, li enorm. Li pa an santenn de milion, li an miliar. Larzan ke le gouvernman peye pou tretman de dese, li enorm. E tou sela, li inportan pou lord, lape, laproprete e lasante piblik. Me li domaz ki ena sertin Morisien, enn minorite, ki montre zot iresponsab. Alor, seki mo pe fer zordi, mo pe fer sa konsta la e mo pou kontign ale partou, pou ki dimoun koumans konpran ke ena lalwa e nou bizin respekte lalwa. Mem si finn ena enn sitiasion dilegalite pandan dezane, sela ne donn pa, li pa fer li vinn legal. E de se fet, nou pou sey fer lesoz dan enn period de tranzision ou nou pou explik seki lalwa dir. Nou pou kontign lakonsiltasion avek bann propriyeter dotel osi, bann propriyeter de kanpman, ONG. Nou pou koumans sirkil bann draft regulations ki mo'nn prepare, ki mo'nn deza avoy enn premie ebos o biro de l'Attorney General, e nou an period de konsiltasion. Mintnan, lalwa permet nou azir azordi san ki nou klarifie lalwa. Nul n'est censé ignorer la loi. Dakor? Alor, si dimoun ena kik dout, lezotorite sont là pou konseye e dir zot, e mo espere zot comply. Par kont, seki se mont rekalsitran, on va se montrer intraitable. Me la, quelle est la marche à suivre? Zot pe dir ki taler ti pou anlev kareman bann striktir la, me la, zot pe privilezie le dialog. Kouma sa pou pase avek bann dimoun ki viv dan le baraz? Bien sinp. Par exanp, li pou al ase rapidman. Le Ministry of Housing and Land, le District Council pou servi le papie lor bann striktir ki klerman ilegal. Mwa, mo dir ou fransman, inisialman, mo'nn vinn la pou tire zordi. Me letan mo'nn trouv ke bann dimoun pa mesan, zot ti panse ki zot ti ena ledrwa. Alor, sa finn fer mwa revwar mo pozision. Mo pa enn dimoun ki pa sanz mo pozision kan mo trouv ki ena labonn, pena movez fwa, ena labonn fwa. Si ena labonn fwa, mo pa neseserman pou vinn servi lafors pou demann lezotorite tir lesoz. Okontrer, mo prefer donn dimoun le benefis di dout, donn zot lasans tir li zot mem, e an dernie rekour, nou pou servi lalwa pou fer li. Me sela ve pa dir ki nou pou tarde, nou pou al azir ase rapidman. Lasemenn prosenn, le papie vont être servi. Dan enn dele respekte dan lalwa, zot pou bizin retire. Si zot pa fer li, nou pou fer seki neseser pou tir li. Et c'est aussi simple que cela. Mintnan, mo espere ke sela avoy le mesaz a tou bann lezot dimoun ki dan enn sitiasion parey. Me mo osi dir, cela doit pas envoyer un message aux membres du public ki zot panse, kouma dir, se western mintnan, ki zot kapav vinn devan dimoun zot kanpman, kanpe, met latant, met lamizik. Sa osi, mo panse ke se kiksoz ki nou bizin montre nou responsab, nou tou bizin montre nou responsab. E permet mwa komant lor seki mo'nn trouve lor bann laplaz, kouma Choisy. Mo'nn koz sa avek mo koleg Rajesh Bhagwan, ar ki nou pe travay an etrwat kolaborasion, avek la Beach Authority, avek ki nou pe travay an etrwat kolaborasion, parski ena enn gro dezord lor bann laplaz piblik. Par exanp, laplaz de Choisy, inn vinn inakseptab ki ena bann dimoun ki zot alim bann fe de kan kot zot anvi, zot alim, zot fer bann latant, zot dan bann filao kot zot anvi, zot met zot loto lor laplaz, zot met lamizik avek bann haut-parleur, avek bann tab de mixaz, tou. E ena enn konpetision dan son, kisannla ki ena pli for, e li vinn enn kakofoni. Mo'nn bien dir li la, kakofoni. Ena sertin dimoun ti pou mal dir li a enn sertin moman. Alor, e bon souvenir. Alor, se enn kakofoni. E de ce fait, li kont lalwa deza. Me kouma mo koleg Wochit kone, mo koleg Rajesh Bhagwan kone, le Beach Authority kone, lalwa de la Beach Authority pe osi, ena enn lekip de la Beach Authority pe travay avek le Ministry of Housing and Land pou nou revwar sela. Kifer? Parski bizin eski nou ena enforcement rules. Enn dimoun pou vini pou gagn kontravansion. Kouma dimoun la tourn ledo ale, li realim laparey la, li. Parski ena enn insivism ki finn tolere pandan tro dane. E la, mo pa pe rod montre mwa mesan. Mo pe sinpleman anvi ki ena disiplinn. E la rezon ki finn elir nou, se presizeman pou sa kalite sanzman la. Pou ena enn ti kantite dimoun pou ankoler, parski pou zot, se enn kestion dorgey e de ego. Zot anvi montre ki zot ena laparey, ki zwe pli for. Be, si enn dimoun anvi zwe ravann, maravann, si enn dimoun anvi zwe enn gitar, si anvi dimoun zwe enn lamizik kiltirel lokal, si anvi zwe enn tabla, e anvi met enn dolok, ou pena okenn problem. Okontrer, se bo, se zoli. Me ou pa vinn avek enn loparler konser, e nou pou pans pe amann lalwa, mem pou mwa la, kom minis of Housing and Land, lor bann pa zeometrik e tou, si ena bann bato within 100 meters or 200 meters ki pe zwe lamizik for pou deranz dimoun lor laplaz, si ena dimoun pe vini avek zot laparey for, pou zwe laparey for for, it will be seized. Lalwa pou vini kot nou pou sezi laparey pou ale. E li pou enn sitiasion kot nou pou fer dimoun konpran ke sa laplaz Lil Moris la, li sakre pou tou Morisien. Li sakre, se enn resours, se enn paradi, se enn resours natirel e nou bizin protez li. E se enn plas kot tou dimoun dan Lil Moris vinn relax, vinn anvi sers enn sertin moman de trankilite, me pa enn moman kot ou tann lamizik pe tape for for a bann volim inakseptab, ki dimoun zet salte kot li anvi. Le gro problem de Moris, mo redir li, nou ena zoli, zoli lalwa, enforcement, on est nul. Me laresponsabilite, ou kone, mo get boukou lor rezo sosio, dimoun dir Lil Moris sal. E li vre, hein. Taler la, mo'nn pas dan enn access to the beach, mo'nn rantre la, zot trouve zot osi. Kann labier anba, boutey plastik anba, boutey peret anba. Dimoun zet zot sak plastik, zot manze la, la. Me ki li ti pou kout dimoun pa fer sa? Sa se fait pas. Eski zot viv koumsa, normalman, dan enn lakaz, omilie lakaz, nou zet salte? Se nou lakaz, sa, ofet, sa laplaz la. Se sakre. Il faut le protéger. Il faut ki nou montre nou plis responsab. Alor, mo pe fer enn lapel a tou bann Morisien. Me isi, pena diferans parti politik. Nou pa pe fer politik la. Nou pe sinpleman dir ki nou ena enn responsabilite de protezer tou sela pou la zenerasion fitir. Alor, les nou fer li ansam. Ou pran langazman osi ki pou ena enn swivi lor sa bann papie ki ou pe dir pou servi la, parski ou mem boner ou pe dir, ou trouv bann ofisie pe ezitan pou azir, ki garanti ou done ki apre sa bann papie la, bann ofisie pou azir pou tir bann striktir? Ki nou pou ena enn rankont ek lapres, kot mo pou vinn donn zot enn update, ki papie ki'nn servi e ki le rezilta. Alor, mo pou fer enn swivi, parski, kouma mo dir ou taler la, lalwa ena la, nou bizin enforce the law. E mwa, mo pou asir mwa ke bann ofisie dan mo minister fer li. Mo kone ki mo koleg Wochit prezan azordi, malgre ki li osi ena lezot angazman, parski li osi pe anvi fer le swivi o nivo so minister. Le minis Bhagwan ti anvi et prezan azordi e li finn koz ar mwa, bon, mo ti tout au long de la route, parski pou li, se enn priorite de priorite. Li anvi fer enn swivi ki, kan nou koumans kiksoz, ki nou koumans montre ki sa se fait par dialogue, consensus. E ariv enn moman kot si pena konsansis, nou oblize servi lalwa, e si lalwa pa ase bon, nou amann li e nou fer an sort ki dimoun respekte lalwa. E ke let nouvel zenerasion, li vinn dan zot instin ki zot pa zete. Li vinn dan zot instin ki zot trouv ki enn salte, ki kanmem zot pa'nn zet salte la, zot ramas li. E ki lezotorite met poubel kan pena poubel osi. Alor, nou ena enn responsabilite komin, enn responsabilite kolektiv. Alor, nou pe demann lapopilasion donn nou koudme pou ki nou kapav fer sa vinn enn realite. San lapopilasion, se zot nou bann detektiv, nou bann dimoun ki donn nou bann warnings, dir nou kot ena problem, bann ONG, dir nou, parski li inportan ki nou kapav travay lame dan lame. Eski ou pe met enn time frame pou bann dimoun met zot an konformite? Lalwa ki dir, misie Latchou, misie Latchou, konbien de notis ou pou donn zot? Konbien letan? 7 a 14 zour. Mwa, mo panse, difet ki ena boukou dimoun kone kan enn striktir permanan, petet ena beton anba la, mo pa kone. So, pou zot fer li within 7 days, li problematik. Mwa, mo toutafe pou donn zot enn dele rezonab pou ki zot kapav tir li. Le but, c'est de pas d'avoir toléré tout cela pendant des décennies, après de courir en catimini, like a headless chicken, and to do things wrong. The thing is to do it well. And nou pou fer li bien. Monsieur le ministre, n'oubliez pas, les poubelles, c'est une excellente idée, mais si personne ne les vide, pas bon. Mon ami Wochit est là. Il va pas les vider personnellement, mais le District Council va s'en occuper. Mais, vous savez, pour être honnête, on compte sur tout le monde, précisément parce que les ressources ne sont pas là, available, en grande quantité, illimitée. Et de ce fait, je sais, mais seulement il faut là que on puisse s'entraider. Et les paroles, c'est une chose, mais il faut qu'on puisse agir et non pas simplement de belles paroles. Il faut qu'on puisse agir et on viendra vers la presse pour vous dire voilà ce qu'on a fait, voilà ce qu'on a accompli et voilà la réussite. Et où il y a des failles, on va accepter, il y a des failles, on va amender, on va corriger, mais il faut qu'on puisse jouer la carte de la transparence. J'ai tout le temps été pour un freedom of information. Je suis pour ça, moi. Un freedom of information, accountability. Mais accountability and responsibility, c'est aussi les membres du public. C'est pas simplement ou vinn zet salte, apre ou dir mo bizin netway li. Ça, ça marche pas comme ça. Il faut qu'on puisse s'entraider. Et bien important aussi de travailler avec le ministère de l'Environnement. Ah oui, c'est sûr, c'est sûr. Parce que on sait, nous, on nous a donné tout le temps, on nous conseille de mettre des veloutiers et la liane Bataclan, je crois que ça s'appelle. Ouais. Bataclan, c'est très important. Oui, je suis tout à fait d'accord. Parce que si vous faites tirer tout ça, la plage va partir. Non, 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 parce qu'il faut savoir, il y a une grande différence entre avoir une haie qui privatise et de l'herbe et des lianes qui protègent. Il y a une nuance. Et moi, je pense que il y en a qui se sont montrés un peu inventifs et en utilisant les plantes pour soi-disant protéger l'environnement, mais en même temps ont utilisé ça pour abuser de leurs droits. Mais c'est bien, je vais sourire pour le moment, mais pas pour longtemps.